Helo, camau, adamod a chroeso i'r ardd. Yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar sut allwn ni ddenu natur i'n gerddi ni. Mae'n gerddi ni wastad i bod yn gartre i natur. Cyn ei bod ni hyd yn oed yn adeiladu'n tai yn cartrefi ni yn y mannau ni'n galw'n gerddi ni heddi, mae natur wedi gadw darn o dir hyn yn gartrefi nhw. A dwi'n credu'n gryf o dynnu natur mewn i'r ardd, i ni'n helpu natur i barhau i fyw fel dyle fe fod yn ei gynefin naturiol, ond hefyd mae natur yn helpu ni yn yr ardd, achos mae fe'n helpu ni reoli pryfed, mae hefyd yn helpu ni jyst i fwynhau'r ardd, i weld y natur hynny yn ei gynefin naturiol, gyda ni hefyd yn ein cynefin bach ni gytre. Mae 'na gymaint o bethe allwn ni wneud yn yr ardd i tynnu natur i mewn i'r ardd, a dyma rai o'r pethe dwi wedi gwneud dros y misoedd diwetha'n barod, a dwi wrth wneud hynny yn gweld llawer mwy o adar a chreaduriaid bach wedi ymuno â fi yn yr ardd. Mae gan y ran fwyaf ohono ni lawntydd neu ardal o'r ardd sydd gyda fforfa. Nawr, un o'r pethau dwi wedi gwneud ym mis Mai eleni yw i beidio torri'r lawnt hynny mwyn gadael i'r gwair a'r blodau gwyllt i dyfu. A beth dwi wedi sylweddoli yn ddigon sydyn yw bod yna lwyth o adar bach yn enwedig yn dod i bwyta'r hadau a phryfed peillio hefyd yn dod i hôl neithder oddi ar y planhigion eu hunan. Felly, os allwch chi, gadewch i ran bach o'r ardd dyfu'n wyllt, a pheidwch y thorri'r porfa mor aml, jyst i greu cynefin bach ychwanegol i'n pryfed peillio ni'n enwedig o amgylch yr ardd. Un peth arall allwn ni wneud yw i adeiladu tomen o boncyth coed neu gwesty pryfed enghraifft, mas o sbarion pren, sim os pwy fath o bren, unrhyw beth sydd gyda chi o amgylch y tŷ, a'i gosod nhw mewn man fach tawel yn yr ardd, achos mae hyn yn creu catre naturiol i amlusgiaid, amphibiaid, pryfed. Dwi yn barod wedi gweld lleffantod, madfach dŵr fan hyn, neidr ddefed, a phob math o bryfed bach fel moch y cod a moegrig. Felly, mae creu tomen bach o goed yn yr ardd mewn ran fach tawel wir yn gallu gwneud gwahaniaeth anferth i natur ei hun. Un o'r pethau gorau allwn ni wneud i dynnu natur i'r ardd yw i adeiladu pwll natur gwyllt. Fel chi gweld fan hyn, mae gyda fi un lan yn y berllan sydd llawn planhigion dŵr o bob math, ond yn enwedig yn gartre da i amphibiaid a phryfed fel gwas y neidr. Mae'r adar bach hefyd wrth i bodd yn dod yma i yfed y dŵr, yn enwedig pan mae'n sych a chynnes. Does wir ddim angen pwll mawr arnoch chi chwaith, gallai ddefnyddio hen badell olchi llestri enghraifft, creu'r un canlyniadau i natur, ond byddai'n trafod mwy ar sut i adeiladu pwll natur gwyllt mewn fideo yn y dyfodol agos. Wrth ein bod ni'n plannu planhigion a blodau o bob math yn ein gerddi, yn barod i ni'n creu cynefin pwysig iawn i natur, yn enwedig peillwyr. Ond mae plannu blodau gwyllt yn gallu cael effaith tu hwnt i hynny, gan fod creaduriaid yn cael eu tynnu atynt i mewn i'r ardd. Fel chi gweld fan hyn, gyda croes yr hwyr, bysedd y cŵn a llygad y llo sydd gyda fi'n tyfu lan yn y berllan. Felly, cofiwch i sicrhau bod gyda chi amrywiaeth eang o blanhigion, ac os allwch chi, gynhwyswch planhigion cyntefig naturiol yn yr ardd hefyd. Dwi ar hyn o bryd lan yn y berllan, a mae'r berllan yn rhan o'r ardd i ni'n gadael i dyfu'n wyllt bob blwyddyn mwyn creu catre i natur. A hyd yn oed os gyda chi jyst darn bach o'r lawnt, gallwch chi wneud yr un peth, jyst o adael y porfa i dyfu mewn cornel, achos mae wirioneddol yn gallu gwneud byd o wahaniaeth i bryfed y chreaduriaid peillio. Hefyd, os oes gyda chi flodau gwyllt, gallwch chi blannu nhw yn y darn hynny, jyst mwyn tynnu'r pilipalod a'r gwenyn hefyd. A dyna dwi am wneud nawr, sef mynd o amgylch y ran yma o'r ardd yn llanw'r tyllau mewn gyda planhigion gwyllt. Gobeithio gewch chi gyfle dros yr wythnosau nesaf i drial rai o'r pethau dwi'n gwneud yn yr ardd i dynnu natur i mewn. A chofiwch, mae garddio gyda natur yr un mor bwysig y garddio gyda planhigion hefyd. Felly, tan y tro nesaf, hwyl am y tro.